posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Richard Chimwendo Banda amene ali General Secretary wa chipani cha MCP. Iyeyu wayankhula izi lero lino ku Lilongwe pamene a President a dziko lino la Malawi Dr. Lazarus Chakwera akusegulira msika wa Fodya. Takhani pompo mumvesere. Bwere noka taona pungo chuluka ena ali pasanja ino ena ali pasanja iyo. Mulandire ulemu upite kwa Mai Esther Sagawa, meya wa mzinda wa Lilongwe, komanso makansala onse ali bano. Bana chifukwa cha nthawi ndipeleke ulemu kwa Senior Chief Chitukula, mafumu onse akuluakulu, matiye komanso magulupu auchuluka amene mabwera pano. Ndisaiwale inu a chairman a Tobacco Control Commission, chairman Auction Holdings, komanso inu a chairman a Growers Association. Mulandire ulemu. Koma ulemu wopambana tonse tsiku la lero upite kwa mulimi amene amayembekezera kuti tsiku lina ndifuna ndidzamve mtengo umene Chakwera andigulire Fodya. Inu nonse alimi amene muli pano komanso amene mukumvera, mulandire ulemu wanu. A President, ine ndayima pano kungofuna kuyamikira kuchokera ku chipani, kuyamikira ntchito imene mukuchita. Lero tisamayankhule mozemba. Pamene anzathu amalamula dziko lino, ulimi wa Fodya udatsika pasi, anthu adasiya ulima samapezekanso. Fodya amakatenga wena ku Zambia, mwabwera naye ku Malawi. Mulimi anali pa chipsinjo choopsa. Mulimi amalira chifukwa ululu umene amakumana nawo kuchokera ku Nazari. Ngati pali mbewu imene imayambidwa kulimidwa mwachangu ndiye ndi Fodya. Fa imayambira ku Nazari. Ngati pali mbewu imene imatenga ndalama za nkhaninkhani zochuluka ndi Fodya. A President, mulimi wa Fodya chichewa chake anzathu aja samamvayi. Ululu umene amakumana nawo mulimi wa Fodya samamvayi. Akabwera kuno dzakambirana ndi anthu ogula Fodya amanena mauti ndikunyenyani ndikutibulani ogula Fodya wonse nkuthawa. Pachifukwa chimenecho ogula Fodya amangoti basi tiwalekerere. Lero mwapanga ubale wamphamvu ndi anthu ogula Fodya. Makampani mpaka na 11 ogula Fodya. Onsewo makhala mdziko lino la Malawi. Komanso mkaona kuti mulimi wanu akuzunzika, mumawayitana nkukhala pasi nkukambirana. Inuyo ndi ambassador number 1, kazembe number 1 walimi ndi inuyo a President Dr. Lazarus Chakwera. President asamanyenye wanthu ayi. President asamanyenye ogula Fodya ayi. President asamanyenye mafumu ayi. President azikhala limodzi ndi wanthu nkumakambirana. Abwana pamene tikukamba za Fodya, tikukamba zokuti chuma chipita kwa wanthu. Ndi manena nthawi zonse kwa Malawi. Palibe President adzatenge ndalama nkumagawa khomo ndi khomo. Sizidzatheka. Ntchito ya President nkukonza mitengo yabwino yokuti mulimi akalima akagudwe mbewu zake. Mulimi akagudwa bwino mbewu zake, dziko limapita pachani kodi patsogolo. Tera President izi muchita pasi ndiye kuti inuyo mwalowa nyumba za anthu ambirimbiri amene amalima Fodya. Kulimbi kuliso malonda a Fodya, kumzuzu kuliso malonda a Fodya, kuchinkhoma kuliso malonda a Fodya. Ndiye kuti kutyolo kaya ndi kumzimba onsewo masowa awo lelolo hauyang'anira Chakwera. Atigula bwanji Fodya Chakwera? Uthenga wabwino Chakwera Fodya haugula bwino kwa alimi. Mulungu atikulalitsana President. Nimati ndithokoze kunkhani ya Fodyayi, komanso ndithokoze mitengo imene mwaonetsera kunkhani ya soya. Soya chaka chino anthu agulitsa soya pa mtengo wabwino. Bwana inu musanatenge mpando mchaka cha 2020 soya magudwa 80 kwacha 120 kwacha. Lero soya atu ndi makobidi bwana 2000 kumadutsapo chifukwa cha Chakwera. Izizi Mulungu atikudalitsani. Tikambeza mtedza kapena kuti sawa chichewa chakudowa. Sawa bwana tsiku la lero ndi ndalama za nkhaninkhani. Munthu akumalima mtedza kapena sawa ndi kupangira amene sidziwa kuti sawa ndi mtedza. Sawa ni malonda. Sawa zuthandiza wanthu. Ndi chuma chopezekeratu kumudzi. Zonsezi zuchitika chifukwa cha Chakwera.
Bwana pali mbewu zambiri zimene akawale azitchule apa. Mpenda dzuwa, mbewu zosiyana-siyana. Mwalowereranso ngakhale ku shuga amene amalima mizimbe. Mwalowereranso mpakane kumpunga. Mwangotenga mlimi aliyense m'Malawi. Inuyo mwangokhala kazembe walimiyo. Mulungu azikudalitsani. Ife ngati chipani tikamati candidate wathu ndi polipoli. Nkhana ke makhala iti kodi imeneyo. Bwana ni matindi togoze chifukwa munazindikira kuti mulimi anyamule foja akafike naye ku auction amafunika msewu wabwino. Msewu ochoka apa mpaka na ukafika ku Kalonga, Kulumbadzi mpaka na Kalonga wakala zaka ma president umasankhidwa msewu osagwiridwa. Ngati msewu wayambidwa kumangidwa kuchoka kuno mpaka na ku Kalonga president wake ndi Chakwera. Izizi Mulungu akudalitseni. Chifukwa msewu umenewu sutandiza foja okha. Ukutandizanso katundu yense amene amachokera ku Tanzania kubwera dziko la Malawi. Ndiye kuti katundu aziyenda bwino, aziyenda mofulumira, mitengonso ya katundu izitsika, anthu nkumagula katundu pa mtengo wabwino. Koma izi za president simunachite ku misewu yokha. Mwachitanso ku Njanji. Mene amayankhula chilondola apa, Njanji stima inalira. Nimata chilondola tauzani anthu stima ikulira. Janali adi magalandira 1000 metric tons ya chimanga kupyolera mu stima imene ya president mwaikazikitsa dziko lina Malawi. Koma tikakamba za chitukuko cha Njanje kunsanje mukupanga. Komanso bwana inuyo mukamagawa zitukuko simungogawa chigawo chapakati chokha. Ndimapita kuzomba ndapeza kuti kuchoka pa Balaka msewu umene wakhawa kuwavuta anzathu kwa nthawi itali mwayamba kumanga msewu wabwino kwambiri. Your Excellency, Mulungu azikudalitsani. Fanthu akubalaka, akumachinga, akuliwonde, amati boma mwina lapita lija liyathandiza, lidayambiramo mpaka na kumaliza koma osatani kodi osathandiza. Inuyo mugawa chitukuko kwa wina aliyense. Mulungu apitirize udalitsani. Za mulilongwe muno, za kuzomba, za kumangochi, za kuliwonde, ndezimenezo Amalawi audziona. President azikhala okonda dziko lake. Lero mawa ndinazungulira 5:30 kuti ndione kodi makontrakta ajamanena achilondola aumangabe. Bwana ine mpaka na jana naimbira Minister of Transport Honorable Jacob Hala. Dada Jacob Hala ndikuthokozeni kuchoka kuja kukaunda msewu umangidwa. Msewu wakenso bwana wabwino waukulu wamphamvu kudzafika mpaka napa pakanengo. Bwana izizi muchita ndinu. Tikakamba za msewu umene ananena achilondola panopatu anthu amene adabwera zaka 4 ku Malawi akafika tsiku la lero akumanena kuti kodi Chakwera adali kuti chikada abwera kale Chakwera ibwe zinthu zitatani kodi zitayenda. Tsono bwana ni mati ndithokoze malo mwa chipani malo mwa dziko. Ananena pano ena opemphera ngati pali president wakumana ni mavuto ankhani ndinuyo. Koma ifeyo timati mwina mavuto acha akukanikitsani kupanga chilichonse chimene mukupangachi. Koma mwaonetsa kuti mwali pamwamba pa mavuto. Mulungu wakupatsani nzeru, wakupatsani kuthekera. Lero tikangama kuti kumanga nyumba za polisi 4000 chifukwa cha inu. Anzatu acha adalibe mavuto koma lo nyumba 50 sana akatha kutani kodi ulozi. Lero tikamati tukamba za zipatala zing'ono 140 ma health post mumanga ndinu. Posa kalitsa apa tikukupatsani program mukatsegule Kasa Center uku ka mu Central Hospital. Imene mwamanga ndinu bwana. Zonsezi mwachita munyengo imene Malawi wakumana ni mavuto. Takumana ndi zilala, takumana ndi njala, zonsezi zachitika. Koma chopambana zonse veterana Malawi. Budget imene achita Chakwera chaka chino choyamba mwayikamo ndalama za nkhani za ulimi 99 billion yokudza ulimi wantirira. Komanso kuti alimi mulandire ngongole za nifi za ulimi zimene zithandize kuti ngati mmalima foja mochepekedwa Chakwera ayika ndalama kuti mukhale ndi foja ochuluka kuti ndalama zipite patsogolo. China mwachita chimene ife sitimachimvetsa ndikuyika ndalama zokwana 60 billion kuti igule chimanga chifukwa chigawo chakuno chigawo chapakati kungoyambira Balaka kumabwera kuno
vula inadula chimanga chudi chizikhwima kukhala njala yowawitsa Central Region mpaka na Northern Region. Koma inu mwayika ndalama zokwana 60 billion kuti zithandize kugula chimanga anthu awalandire. Your Excellency, ine nimati ajamba kuvomera kale muntu kampeni sadatsekulire kuvota sitidavote ameki sadalengeze akugwira microphone akuti ndikadzalutsa sinzavomera zili bwino pamenepo. Sana chite launch alengeza dzulo ameki tsiku limene adzachite launch campaign nde wanena kale yekha kugwira microphone ndikadzalutsa sinzavomera. Bwana munthu akangoyamba kugwira miyala nkumagenda nde imene watani munthu waluza. Nde ine ndikuwuzeni bwana mtima wanu ukhale m'malo anthu mukuwaona ndangati mamkonda chakwera takwezani manja. Mtima ukhale m'malo. Your Excellency, afune asafune akhala kotsutsa boma mpaka na kalekale kotsutsa boma sitikhalako zaka 5 sizitheka akhala kumene kuja mpaka na kalekale. Ndipo inu bwana mene mmagwirira ntchito simsankha mchewa mtumbuka mlomwe muyawo aliyense mmapanga chitukuko osasankha mmachita appoint anthu pa mipando osasankha. Ena amandifunsa mafunso kuti ayi tamva anzathu akupanga ti ma alliance kodi inu akongeresi alliance yanu mpanga liti? Ndeni manena kuti osadandaula alliance number 1 kungula mulimi foja pa mtengo wabwino. Alliance yaikulu ndi iyi. Alliance number 2 kumanga zipatala 140 kuti azimayi azipita kuchipatala mosatani kodi mosavutika. Alliance number 3 kupereka madzi akumwa kwa Malawi asamamwe madzi azithaphwi ameneyo ndi Malawi. Alliance number 3. Alliance number 4 kupereka chitetezo kwa polisi azipereka chitetezo ku dziko lonse abino asaphedwenso Malawi anzathu amene amaphedwa asaphedwenso. Alliance number 4. Alliance number 5 kumanga ma school block 11,000 mwana asaphunzire pachani kodi pa mtengo. Imene ndi alliance. Alliance yomaliza kuyanjanitsa mtundu wa chani kodi wa Malawi. Imene ndi alliance. Alliance yeni nkulemekeza mafumu kulemekeza chikhalidwe. Tsono tikanena kuti ayi bwerani tigwire ntchito limodzi izingobwera kuti zipani tabwera tigwire ntchito limodzi polemekeza alliance imene chakwera waipanga kale mdziko la Malawi. Alliance yopambana nkugwira ntchito ndi Malawi. Alliance yopambana nkuyanjanitsa mtundu wa chani kodi wa Malawi. Bwana President abwera yena tigwira nawo ntchito titsegula makomo koma akamabwera akhalewo anthu amene tiziyanjana potukula dziko la chani kodi la Malawi. Ife sopha abino hayi zosankhana mitundu hayi ife zomatuma chokera uku hayi posankha nduna kwangu sankha nduna za chigawo chimodzi hayi zomanyoza mtundu wa Malawi hayi. Pomaliza anzanga akongeresi maundi yawo mumvere timu yowina siponda timu yowina sitani kodi munayiona Arsenal dzulo imaponda. Timu yowina siponda tawina 3-0 Arsenal koma tinaponda ngati red card yapita kuli Real Madrid oluza ndi amene amatani kodi amaponda. Musapange ziwawa akongeresi mtsogoleri uyu amadana ndi ziwawa. Musapange ziwawa akufuna kuti mkambo panga ziwawa dziko lizikambaza ziwawa tisiye zokavota. Voti yanu nchipolopolo. Voti yanu ndi chani kodi chipolopolo. Musalolenso kuti ajabwererenso mboma ngati dziko linakhani mavuto ankhani chifukwa chapita muthalika ndi boma lake la DPP. Akabambe adali komweko mundu sukhala governor wa Reserve Bank osakhala mbali ya boma. Ngati amakugulani mtengo wa foja motsika governor amadziwa mtengo mene amakugulani foja. Lero asakunamizeni kuti adzakuthandizani ayi. Ndiye ndikufuna ndikupempheni nonse ziwawa ayi. Tiye tipange ndani akabwera enawo ni magali moto wawo magumba wawo alola ena adutse. Timu yowina sitani kodi sipon osabwezera
osabwezera afuna tonse tidzimenyana kenako tisakavote adzapezepo namizira auponda sabwereranso mboma wathu alipo chakwera ndipo sitikutuluka mboma tiwo watiwinanso pa 16 September 2025. Mulungu azikudalitsani. Pomaliza nati ndipeze mwayi kuthokoza a first lady. A first lady ntchito mukugwira yolimbikitsa atsikana ndi azimayi tikuti zikoma kwambiri. Mulungu azikudalitsani. Mukupereka chiyembekezo mwasanduka role model ku dziko lonse la Malawi. Ife timafuna mzimayi amene tikamati mayi wa fuko atsikana ndi anyamata achemberi wonse azidziwa kuti mayi wachanuyo wa fuko. Amayi mumakwana, Mulungu atikupatsani moyo wamphamvu ndi wathanzi. Ndangati mamkonda chakwera, ndangati mamkonda jiya. Ambuye akudalitseni. Zikoma kwambiri alimi, zikoma kwambiri. Tathokoza zikomo kwambiri kumeneko kunali kuyankhula kwa olemekezeka Richard Chimwendo Banda, MP Secretary General wa chipani cha Malawi Congress komanso amene ali nduna yoona za maboma ang'ono komanso umodzi kuphatikizaponso chikhalidwe. Tathokoza kwambiri olemekezeka President. Kumalizako gawo la zoyankhula m'bwalomo ikulowayi ndi Lilongwe Mbumba kuti tisangalatsenso kenaka ndikonzekeretse women of substance takonzekani mwansa